Une autre vidéo, bien sûr. Aɣilif nniḍen wagi, c'est spécial destiné à monsieur le ministre de l'Agriculture. Le ministre de l'Agriculture, sɛiɣ une population, bɣan ad k-d-cetkin. Bɣan ad k-d-hedren directement. Bon, je sais pas si vous allez comprendre ou pas. Sid lwazir lfilaḥa. عندي واحد الجماعة حبوا يهضروا معاك. ما على باليش إلا راح تفهموا مباشرة ولا لازم لك ترجمان. لخاطر ils souffrent énormément. راهم يتعذبوا، راهم يتعذبوا، راهم ils sont en train d'endurer. Donc حبوا يهضروا، حبوا يسقسيو الوزير. Voilà, الوزير تاع الفلاحة. مساكين، يا وكان سياكيزي. اثنين. Eh ben, مساكيت، مساكيت. Hey, راه تسرون. Asaɣur yekfa, asaɣur yekfa. يا سيا. يا وردك. Hey. يا وزير. ارواح. بيشات. مايا. Muqel msakit tura, زعما تبان neɣ ala, aja nesɛeddi akken lɛali, akken twami, si lwazir lmujahidin, ḥqer, asma qqaren mačči lmujahidin. Lwazir, atni msakit, ata. Imaginez, l'aliment yuɣal 480 000, amɛic, asaɣur 150 000, asaɣur 150 000, wagi, c'est le problème akk ufellaḥ, neɣ. Muqel nesɛa 16 iqerray, Allah ibarek, n tɣeṭṭen. Tettru. Hḍer-as kan, hḍer-as kan, ziɣ ak-d-isel. Muqel kan amek i wehmen akk msakit. Voilà, wagi atan il est délégué ad d-ihḍer. Attan, i kečč d acu as-tiniḍ? Telluẓem, yak? Ah oui, eh oui. Atta, ẓer ad tt-nezyan akk ar dagi. Rnu ɛeggeḍ, rnu ɛeggeḍ, ad k-d-isel lwazir n tfellaḥt. Asaɣur ur zmiren ara ad zerɛen asaɣur, ur zmiren ara, ما تقدروش تزرعوا، ما تقدروش واسمو تنتجوا حاجة، c'est-à-dire اللي لازم le maïs, le soja, vous êtes obligés de l'importer. الناس راهي تجبد l'uranium من الأرض، تجبد l'uranium، تجبد les métaux rares, les métaux, voilà, merci. Attan une requête syin akkin. Voilà. Atta msakit ad ttɛeggiḍen akkit. Awahmen. Siwel-as, in-as nelluẓ, in-as nelluẓ i lwazir n tfellaḥt. Ay kemmi d acu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ, neɣ ad kupiɣ la vidéo? D acu as-tiniḍ keččini ata? In-as ur ttagad, in-as nelluẓ, tesɛiḍ tout le droit, عندك الحق باش تقول رانا جيعانين. الله غالب، quand y a pas, y a pas. Donc احنا، يرحم باباك، وين نلوحوهم في طريق ولا؟ ها ولاو يتضاربوا بيناتهم. كي ما تكونش الماكلة، الناس معتوب مي كفاو معيش داخل الكوري. أتمغززني غيال مساكيت، bon, c'est péjoratif، زاود يقصد. Mais daɣen ula d nekkni dagi msakit, hada 16 tɣeṭṭen. Gar, bon, iqerray. La nugad ad d-neffeɣ, atan kan zdaxel yinakin. Da 15, 3 mois nxeddem dossier. Ad wen-d-nefk agercal à moitié prix. Ruḥ ar Lbwira, uɣal-d ar Mayu, uɣal ɣer Mayu, uɣal-d ar Lbwira, uɣal-d ar Lbwira, uɣal ar Mayu, tettuḍen, ruḥ s avitrinaire, ḥettem lima tura. Xemmen-as meskint, ula d winna d message i lwazir, teɣziḍ-as. Isem-is, nxemmem-d amek i s-qqaren akkenni. Tura déclariɣ-tt les impôts tura, tesɛa dossier les impôts. Tezmer ad tessufeɣ leɣrama, mazal, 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 mazal d-iwiḍ umɛic. Hḍer yid-s, ad kem-inin-as atta. Aya syag. Aya wakk ar dagi tura, yaw, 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 ziɣ ar da. Aya wa. Yaw ar dagi, yaw ar dagi, yaw, yaw, nejmaɛ ziɣ. Ayaw. Aya, aya kečči, aya. Aya. Aya kečči ar dagi, qerreb da tagasi. Hḍer-as atta, aya ar dagi, hḍer-as i lwazir, a sidi. Ahni usan-d akk, ata, ata. Ur ttnaɣet ara, hḍert kan dagi ar tilifun, ata. Ewa, yaḥeqq Rebbi ara winna, wissen mi ara kfunt ɣef tmurt-agi, mi ara kfunt fell-aneɣ akk win-agi, i d-ḥwilen-agi. Aya, tanemmirt-nwen a tout le monde. Akka i d tamurt. Ya xuya, akken qqaren, akken ad iɛin Rebbi, ad d-ifk Rebbi tiwwura n lxir. Abawi. Tanemmirt-nwen.